O, tankowanie, no bo przecież będzie latanie, to wiadomo. O. Bez tego nie chcę, bo nie chcę warczać. Zobacz, jak jestem ładnie ubrany, kolorowo. No bar, ale, ależ elegancko, jak to Zibi Żółty. Zibi Żółty grela. Prawdziwy paralotniarz robi zakupy. Tak, robimy zaopatrzenie. Prawdziwy paralotniarz musi po prostu mieć balast odpowiedni. Ach, to jest dopiero, no. No robimy sobie loże. Piszemy sobie właśnie loże. Właśnie mamy? Ładny do kamery. Droga przed nami, to jest to. Tak, takie są warunki na drodze. I zaraz skręcimy na... Skręć w prawo. Jakiś pan uprzejmy w tetetce zatrzymał się i nas zapytał, czego my szukamy. A my szukamy przygód po prostu i nas pokierował, się trzymamy lasu, to już się przygody zaczynają. Przy takiej drodze, taki ładny ten drogowskaz. Czeka, tu jest jakaś brama? Tu nie ma bramy. Jest brama, jest osada, ale, Miłoszówka. No ale, tak? No to to. Osada Miłoszówka. Mamy taki domek właśnie, okolicę bardzo ładną. O. Tam Arek już bada startowisko, żeby się nie dało. O, może się udać, bo teren jest dość spory, proszę zobaczyć. O. Już, już. A tutaj się po prostu. Gościmy, Arek coś tam wyrzuca. Czy kotu? Kotu da, proszę bardzo, kotuś. Aha. Idzie do ciebie, widzisz? Już jest, masz kumpla. Kikuś, jak ci zimno, to ja ci mogę jeszcze kurnia. On już chce startować. On już chce startować. Arek już jest gotowy do latania. We'll be right back.
No. Uciekaj z podejścia! Kurde! Powoli, zwolnij! Kurde, zwolnij! Gdzie taki ten? Aj, dziać! Dziać! O, o to jest lądowanie, kurde! No to jest dopiero lądowanie, o! Arek wylądował tyle przed domkiem. Ale jak się latało, powiedz? Zawaliście, panie bojało! Ale bojało! Muszę pokazać, od czego uciekliśmy latając. O, to idzie właśnie do nas. To jest już bardzo blisko. Wyczuliśmy, że idzie do nas, a minęły 2 godziny może niecałe i już jest koło nas. A tu gościmy naszych zacnych gości. Tu mamy Bogusia, jego małżonkę. I właśnie. Tak. Zdrowia życzę. Dębówka. Czworoszkowa nie. Roztoczańska. Już jest wiatr. Już się robi groźnie. A co się dzieje? O, teraz. I to w tą stronę, patrz. Teraz. O, ale...